shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi dat lu nngai law. Dai ni February shata 28 ya laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata Hkru ta 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang de a hpang, buga ntau lamang hte yungwi shawang mahkawn kamhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng kaw nna Karai Kasang a mungga hkaw matsun ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw lusha gam ladaw hta laban 2 ngu na shani rai nga ai. Hkristu gaw shi hkumhkrang hpraw nsam galai shai ai lam hta shi a hpung shingkang hpe anhte hpe hpaw shadan dan nga ai. Anhte shi hta sadi dung let manoi manat kamhpa nga ai rai yang, shi hpaw shadan dan ai hpung shingkang hte awng dang lam gaw anhte yawng a matu rai nga ai. Ndai lusha gam ladaw hkrun lam hta atsam dat ai hte nden marai yawng nga na matu, anhte hpe n-gun jaw nga ai. Chyum mungga daw 1 hta Karai Kasang gaw Abraham hpe ga sadi jaw nna shaman ya ai. Nang hpe amyu kaba shatai na de ai. Nang hpe shaman ya ai ni hpe ngai shaman ya nna, nang hpe dagam ai ni hpe dagam kau na nngai, nga nna npawt nhpang laika hta ka da nga ai. Ndai shaman chyeju hpring tsup wa na matu, gara masa lam ni ra nga ai kun? Abraham gaw Karai Kasang a matsun hpe atsawm sha madat mara nna, ngai nang hpe madun dan na mungdan de sa wa su, ngu ai shaga la ai lam hpe atsawm sha galaw ai. Maga mi hku tsun ga nga yang, shi a ga shaka hta lawm ai daw gaw, shi yak hkak ai sasana magam hpe hkap la ai hku nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara na matu rai nga ai. Anhte gaw Abraham a shaman chyeju hte hpung shingkang hpe lu la na matu grai lawan ai hku galaw chye ga ai. Dai gaw kaja nga ai. Rai tim, ndai shaman chyeju hpe lu la na matu ra kadawn ai masa gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe madat mara nna, shi a shaga la ai lam hte sasana magam hpe htai ya ai lam re ai hpe anhte dum chye ra ga ai. Ndai lam gaw n loi nga ai. Kalang lang ahkyak ai lam langai ngai hpe tawn da ra ga ai. Laklai ai lam langai ngai galaw ra na re. Tsun ga nga yang, shaga ai hpe htan ya ai gaw, nang hpe na a shimlum ai shara kaw nna pru mat wa shangun nga ai. Ndai gaw Abraham a shaman chyeju hpe hkam la lu na matu ra kadawn ai lam rai nga ai. Karai Kasang a myit ra ai lam hpe ngang ngang jum tek da nna, shi hkang da ai ga ni hpe madat mara ai ni a matu sha rai nga ai. Chyum mungga daw 2 hta Pawlu gaw ndai hku n-gun jaw da nga ai. Kabu gara shiga matu tsin-yam tsindam hkam sharang nga mu, anhte a shaga la ai lam hpe hkum tsup ai hku hkam la lu na matu madi shadaw ya ai gaw, Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai. Aten hte hpan da ai lam garai n byin shi yang, nga lai wa sai ndai chyeju gaw, Yesu Hkristu shinggyim hkumhkrang sa dagraw la ai hku nna dan dawng wa sai. Dai majaw, shi si hkam nna bai hkrung rawt wa ai hta, anhte a htawm hpang na hpung shingkang hpe madi shadaw ya ai, ndai moi na chyeju Hkristu hpe anhte mada yu ra ga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw Hkristu hpraw nsam galai shai ai hte seng ai lam rai nga ai. Dai hku nna Hkristu gaw shi hkum nan hte shi a htawm hpang hpung shingkang hpe anhte hpe hpaw shadan dan nga ai. Ahkyak di gaw, hkumhkrang galai shai ai lam hte rau, Hkristu gaw shinggyim masha ni a prat hta n galai shai ai lam langai hpe anhte hpe hpaw shadan dan nga ai. Si hkrung si htan n lawm ai asak, hkra machyi ai lam n lawm ai kabu gara ai lam, hten za ai lam n lawm ai bai gram lajang ai lam n nga ai lam ni hpe shadum ya nga ai. Yawng gaw aten langai hta sha byin ai. Dai majaw, shi a htawm hpang na hpung shingkang gaw sagu kasha a asai hte san seng ai hku kashin kamun hkrum ai ni a matu rai nga ai. Kabu gara shiga a matu nni nkri hkrum ai ni a matu rai nga ai. Petru a mau ai lam hte Madu e, anhte ndai kaw nga lu ai gaw mauhpa rai nga ai, ngu tsun ai ga gaw myit lawm hpa rai nga ai. Rai tim, shi gaw shinggyim masha sha rai nga ai. Hpring sa na aten shing n rai, ndai hpung shingkang hpring tsup ai de shang na aten garai n rai shi ai. Karai Kasang a shaga la ai lam hte hkang da ai ga hpe shakut shaja let, sadi dung let awng padang lu ai nawku hpung hta lawm lu na hpe galai shai ai drama gaw anhte hpe shadum ya nga ai. Ndai hpung shingkang gaw anhte a hpang jahtum du na sara a htawm hpang hpung shingkang a shingran langai sha rai nga ai. Dai majaw, Hkristu a hpung shingkang hta shang lawm lu na matu, shi hte rau Kalawari bum de shawng hkawm sa ra ga ai. Bai nna, Abraham a shaman chyeju hte shakawn shagrau ai lam ni hpe hkam la mayu ai rai yang, lam langai ngai hpe tawn da na matu jin jin rai ra ga ai. Elia a namman chya hkam ai hte wenyi hpe hkam la mayu ai rai yang, shawng nnan anhte a aten na Yezebe hte Ahab hpe gasat dang kau ra ga ai. Mawshe a myihtoi htoi ai atsam hte hpung shingkang hpe ra sharawng ai rai yang, shawng nnan ndai mungkan mungdan a Hparao hpe gasat dang ra ga ai. Dai ni na hpung shingkang gaw anhte a hpang jahtum du na shara de sa wa na matu shadut ya ai activation energy hku nna magam gun ra ga ai. Hkrun lam gaw n ngut shi ai, teng sha tsun ga nga yang, n loi ai lam rai nga ai. Rai tim, Hkristu gaw anhte hte rau rai nga ai. Dai majaw, shi gaw anhte hpe n-gun jaw nga ai. Hkum hkrit hkum tsang myit. Ngai nanhte hte rau mungkan htum du hkra rau nga na nngai. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung hkang shana ya na buga ntau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Shadau Jau Ginwang Shadau Mare lawk 1 kaw shanu nga ai jan Teresa nlam htu lai gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju mahkra hpe e Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ya ten hta anhte Shadau Jau Ginwang ting a matu, nawku Htingnu hpe e Shadau San Pawlu nawku jawng wang hta gaw gap taw nga ai hku re, ndai nawku jawng hpe e lawan dik ai hku gaw gap shangut shagre la lu na matu, akyu hpyi ai hku nna, alu ja gumhpraw hku nna, n-gun atsam hku nna, hpaji jaw ai hku nna, karum madi shadaw la marit. Bai nna, nawku jawng gaw gap ai hta shanglawm krum mat wa sai alu madu ni hte n-gun atsam hte shakut shanglawm mat wa sai nawku hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Matut nna, naw shanglawm shakut shaja nga ga, nga nna shana dat nga ai. Waimwa Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya ten Palana Jau Ginwang Shuzet Hpung lawk 4 hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu ting gaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta hpyen majan a majaw koi yen hkawm nga ra ai Manmaw Nmawk kaw na jinghku jingyu ni yawng du nga ai shara hta ngwipyaw hkam ja nga mu ga, hpyen yen ni hpe karum la nga ai uhpung uhpawng shagu hpe mung Karai Kasang Wa shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn lana tsup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, ya na zawn RVA de laika ga bang ai hpe lang de lang sharai ya nga ai RVA magam gun ni hpe grai chyeju dum dat lu nngai. Laika ga ai hta anhte nang ngai yawng gaw shut chye ai hkrai rai na re. Laika nambat law ai hpe shakut ai zawn, anhte ga bang dat ai laika hkrang jaw na hte htap htuk manu ai hku ga ga ngu nna mung tsun n-gun jaw yu nngai. Tingnang ka dat ai hpe atsawm sha bai shading sharai nna ka bang ga ngu, laika ka bang ai ni yawng hpe ngai mu mada ai lam hpe i tsun n-gun jaw dat lu nngai. Anhte ka bang dat ai laika ni gaw ra rawng shut sha ai lam ni gaw nga na re. Rai timung, htap htuk manu ai hku shapoi ya ai magam gun ni yawng hpe grai chyeju kaba sai nga nna shana dat nga ai. Zawbung Jau Ginwang, Zawbung mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shuli Jau Ginwang Dingga, Nga Nawng Pa mare kaw shanu nga ai Jan Maria Shadau Seng Pan gaw, tsawra ai kasha Pita nbwi la nan lahkawng ning hpring la lu sai, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Matut nna mung, Karai Kasang Wa bawsin makawp maga ya ai shingnyit npu hta hkam ja let e gungzet galu kaba wa nna, Karai Kasang Wa hpe e hkrit hkungga, nawku daw jau chye ai, makam masham ngang kang ai kashu kasha byin tai wa u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. ai nu wa hpunau ni, dai ni na yu ngwi shingwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yu ngwi shadang, shang ting sangwam mahkawn dai, sakse madun yu rit ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shingli jau ginwang Ku-u mare kaw shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai, Lungshawn jau ginwang, Ginnin mare hta shanu nga ai, Petru Bulu Nawbawk hte kanam kasha kashu ni yawng, dai ning 2006 ning hta grau nna ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit ai lam yawng awng dang ai shaman chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Tingsing Jau Aseng, Lahtaw Hka Pra Lawk Lahkawng daw kaw shanu nga lai wa nna, ya Mandalay, Singjawn Jau ginwang kaw shanu nga ai, Jan Teresa Myittung Seng Bu kaw nna, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn let, Tingsing Jau Aseng, Lahtaw Hka Pra Lawk Lahkawng daw kaw nga ai, Sara Awng Lum hte RVA nhprai ai sha madat nga ai, Dwi Shawng Myittung Kaw Lum, Loi Je Htang Ya kaw magam gun hpai nga ai Mama Bawk Yin hte Mama Manang ni, Yangon Dengshi matsat kaw shanu nga ai, Myittung Ji Tawng, U Saw Lwing dum nta masha ni yawng, du nga ai shara kaw na madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Nam-um buga hta shanu nga ai, Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, ya ten Namtau Hpyen Yen kaw shanu shingbyi nga ai, Hpyen Yen nu wa hpunau nawku hpung masha ni yawng, myit kaji karen ai lam n nga ai sha, hpan Karai Wa kaw kamsham ai myit hte akyu hpyi shakut nga let, anhte a akyu hpyi nsen hpe Wa Karai Kasang madat ya nna, shaman chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan kaw du nga ai, Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, shawng nnan Karai Wa hpe chyeju dum let, myit dum nga ai, ya ten hta namhpam malu masha hte pyaw len nga ai nu wa hpunau ni hte, masha kasha ni hpe dut lu dut sha, hpaga yam ga galaw nga ai nu wa hpunau ni yawng, myit malai kaja lu let, masha ningnan, myit ningnan hku sak hkrung hkawm sa lu ga ngu, myit dum let laksan kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, sakse madun yu rit ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hpu wa ni e, Wunpawng amyu sha ni e, kani nang hpam sa maw ru kaba hta. Le nga, htaw nga rai, dingnyi kanga ten ju jahtum kau. Bai tsun na e, hpu wa ni e, Wunpawng amyu sha ni e, kani nang hpam sa maw ru kaba hta. Le nga, htaw nga rai, wam wam dam dam ten ju jahtum kau. He, dum, dum, dum hprang ra sai, nu wa ni yawng e. Sa hkring htawng she jaw na kun, kani hkring htawng she jaw na kun, pyaw hpa lam hkring htawng jaw na kun, magam hkring htawng she jaw na kun, lawan, lawan she, sakse madun yu marit. Hpu wa ni e, Wunpawng amyu sha ni e, kani nang hpam sa maw ru kaba hta. Le nga, htaw nga rai, dingnyi kanga ten ju jahtum kau. Bai tsun na e, hpu wa ni e, Wunpawng amyu sha ni e, kani nang hpam sa maw ru kaba hta. Le nga, htaw nga rai, wam wam dam dam ten ju jahtum kau. hkrang ra sai nu wa ni yawng e. Sa hkring htawng she jaw na kun, kani hkring htawng she jaw na kun, pyaw hpa lam hkring htawng jaw na kun, magam hkring htawng she jaw na kun, lawan, lawan she, sakse madun yu marit. Dum, dum, dum hkrang ra sai nu wa ni yawng e. Sa hkring htawng she jaw na kun, kani hkring htawng she jaw na kun, pyaw hpa lam hkring htawng jaw na kun, magam hkring htawng she jaw na kun, lawan, lawan she, sakse madun yu marit. Hey, lawan she, sakse madun yu marit. Lawan, lawan she, sakse madun yu marit. He, Hkau Kun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kaduk ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw kaman 9, 405-15477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.